Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste, di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós. Señór enjeñeiru, bele atualiza hela kona-ba progresu konstrusaun estrada Istória Dolok oan ne'ebé tama ona iha pakote 4 ne'e, daudaun ne'e tama ona pursentu. Di'ak, konstrusaun ne'ebé mak be tama ona iha pakote 4 ne'e, nia pursentu atinje ona 85%. Oh, ne'e kobre saida? Nah, nia, sin, ita pakote 4 ne'e. Traballadór sira halo hela. Iya, sin, ne'e ba pakote 4 ne'e ne'ebé aspalta faze primeiru ne'e. Ne'e faze primeiru ne'e. Sin. Tuir planu bele entrega iha governu sá fulan? Husi kompañia esforsu para atu bele hotu lalais iha tinan ne'e, maibé ami rona informasaun husi parte governu ou hanesan obra na'in, Ministériu das Obras Públikas, dehan sira husi parte ne'ebá hakarak kompañia entrega iha fulan Agustus nia laran. Ne'ebé daudaun ne'e Garante ka la entrega? Sin, ne'ebé kompañia mós esforsu para atu nune'e molok tama fulan Agustus ne'e buat sira falta hanesan ohin ha'u temi ba ne'e, bele finaliza hotu ona atu nune'e hein de'it data ne'ebé mak sei hein husi Ministériu das Obras Públikas para bele entrega projetu refere ne'e. Entaun husi depois de termina ida pakote 4 ne'e, entaun projetu ida CR Dolok oan ne'e termina mak ne'e, hotu ona mak ne'e? Sin. Husi pakote 1 to'o pakote 4 ne'e, ne'e totál kilómetru hira, haat? Totál nia distánsia mai to'o iha ita remata ne'e, nia totál distánsia ne'e mak 4 metru pontu 6.6. Kilómetru. Sin. Husi nia luan hanesan de'it? Sin, nia luan hanesan de'it. Pakote 1 to'o pakote 4 hanesan de'it. Luan setana 8 metru hotu. Iha husi pakote 1 to'o pakote 4 ne'e, ne'e iha hariis-fatin mak rua de'it, iha rua ka tolu iha sorin ne'ebá de'it. Sin, husi pakote 1 ba to'o iha pakote 4 ne'e, ita só prepara hariis-fatin ba iha pakote 1 de'it. Mai pakote 2 to'o pakote 4 ne'e la iha. Husi depois de entrega, se iha manutensaun ka akompañamentu, hodi mais ou menus ninia ema dehan manutensaun ne'e, kompañia sei responsabiliza ba mais ou menus fulan hira ba governu mais ou menus? Ba nia manutensaun ne'e, nia durasaun ne'e setana tinan ida. Tinan ida. Sin. Ne'e ba estrada ne'e? Iya. Karik traballadór ne'ebé servisu ne'e be timoroan de'it ka? Ita-nia traballadór servisu ne'e kahur malu. Ba, mais barak liu ita-nia maluk Timor, i mungkin parese be setana na'in 10 ka 20 ne'e ita-nia maluk husi Indonézia. Oinsá akompañamentu husi obras ne'e iha pakote 4? Sin, akompañamentu husi obras rasik, tékniku obras rasik no tékniku ADN, ho ami koopera malu di'ak. Ne'ebé servisu ne'ebé mak atu la'o, ami sempre hato'o ba sira, atu nune'e sira mós bele mai iha terrenu, atu nune'e bele haree hamutuk i garantia ba kualidade. Pakote 4 nian ne'e sei iha mós solar panel sira instala hotu ona? Ba pakote 4, hanesan ohin ha'u temi ne'e falta de'it pinta nia trotoar, depois aspal ba faze segundu nian, tau sinais tráfiku no pinta estrada. Pakote 4 mak ne'e de'it. Falta haat ne'e de'it. Pakote haat ne'e, ho nia totál orsamentu hira? Nia totál orsamentu 12 juta 500. Ne'e ba pakote haat ne'e? Sin. Iya. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho enjeñeiru kompañia BTK Group, señór Renato da Silva, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba rezultadu ka progresu husi implementasaun projetu konstrusaun estrada husi Cristo Rei ba Dolok Oan, ne'ebé daudaun ne'e termina, besik ona atu termina. Tanba ne'e, nu'udar timoroan orgullu ho progresu implementasaun projetu sira ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu infraestrutura bázika iha Timor-Leste. No timoroan mós iha devér no responsabilidade atu kuidadu obra ne'ebé governu konstrui hela. Bainhira vizita iha Cristo Rei, tenke mantein ambiente ne'ebé moos no kuidadu patrimóniu Estadu nian, liuliu obra sira ne'ebé governu konstrui iha ne'e, ne'e bele aselera prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian iha setór infraestrutura. Lori ekipa ne'ebé servisu, ha'u Agapito Santos no Anito Soares hato'o reportajen.